Bo ta skuchando Radio Delta 92.7 FM, bo radio edukativo. E programa na kontinuashon ta un produkshon independiente, pa kual e kontenido no nesesariamente ta ekspresá pensamentu, idea, filosofia di e radioemisora aki. Ami Hugo Lopez tin un sita ku abo tur djaweps anochi di shetor pa ochor na Delta 92.7 FM den Hugo Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon pa kambia nos forma di pensa i komportashon pa logra un komunidat di amor, pas i trankilidat. Nos por si nos ke. Pues, si abo ke un komunidat mihó, sintonisá Delta 92.7 FM tur djaweps anochi di shetor pa ochor den Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Oyente, bon nochi. Ku e pas di Señor sea ku kada un di bosnan ku ta den sintonia i pa bosnan famianan. Awe nos ta bek den Hugo Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Awe dia nuebe di febrüari 2023, programa number 204, 204. I mesora nos a kuminsá ku yamando Tico Vos un pabien ku ayera el a estrená e Rubrika di Rumble. Rumble kaminda no tin sensura, ke nos por bai riba dje papia e bèrdatnan ku mester wòrdu papiá i nan no ta wòrdu sensurá. Pues Tico, pabien i ban dal bai ku e parti ei tambe kaminda nos tin ku konsientisá nos pueblo ku e bèrdat pa nos por logra Un mihó Kòrsou. I mesora nos ta kuminsá ku e dichonan. Dichonan ku nos tin ku papia riba dje i ripití kada biaha, tur siman, pa nos por logra. Anto e ta ohalá, ohalá, mare, mare nos tabata kapas pa uni forsa. Ojalá, mare, nos tabata kapas di uni forsa. Ki dushi nos porvenir, nos bienestar i nos bibamentu huntu lo ta. Ora nos uni forsa, ora nos bini huntu i nos papia pa nos haña otro, komprondé otro pa haña un direkshon, anteori nos lo kana manera mester ta. E ora ei lo nos no tin problema ku otro, pasobra nos ta kanando huntu den e mesun direkshon, yudando otro pa bai dilanti. Progreso, bienestar ta imposibel sin kambio, sin e kambio di mente, sin e kambio di mentalidat, sin e kambio di di nos forma di pensa. I esunnan ku no por kambia nan mente òf nan mentalidat òf nan forma di pensa lo no por kambia nada nunka. Esei ta un dicho i un bèrdat. Si nos ke progreso, si nos ke bienestar pa nos i esunnan ku ta bin despues di nos, nos mester hasi e kambionan mental ku nos mentalidat, ku nos forma di pensa pa nos por logra un mihó porvenir i mihó bienestar. I esunnan ku no por òf no ke mester hala un banda i laga nos ku sí ke kambio pa for the better, ku sí ke kambio pa un mihó un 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 bibá na drechi, nos lo sigui kana. I ojalá ku esunnan ku ta kontra lo bini lo join e bandwagon e ora ei despues. Nos ke pa tur hende t'ei, nos ke pa tur hende kana e mesun direkshon, pero nos mester ke tambe. I nos no mester ta un estorbo pa esunnan otro. I esun otro pa kambia nos forma di biba. Pa kambia nos forma di biba. Nos mester kambia nos forma di pensa. Nos mester kambia nos mentalidat. Nos mester kambia nos mente pa hasiel algu positivo i stòp di hasi kosnan negativo. Stòp di pensa negativo. Stòp di bai kontra di otro. Stòp di kritiká otro. Stòp di papia pa loko i pensa promé ku nos papia. Gilbert Gilbert Espacia, bon nochi, danki pa bo sintonia. Gerty Ignacio tambe, danki pa bosnan sintonia. I despues di esei nos por bisa, ora nos papia riba e kosnan aki, nos por bisa ku nada ta imposibel. Si nos pone nos nanishi den e mesun direkshon, kaminda nos ta yuda otro, duna otro forsa pa sigui, nada lo no lo ta imposibel. Tur kos lo ta posibel i nos lo por tur kos. Basta nos ke. Basta nos ta dispuesto i basta nos ta komprometé nos mes pa nos hasi e loke nos tin ku hasi. Si nos no ke, lo nos no logra. Si nos no ta dispuesto pa bai e kaminda, bai e èkstra mia, lo nos no lo no logra. I si nos no komprometé nos pa e kosnan ku nos ke hasi pa nos logra, nos lo no logra. Ta p'esei nos ta papiando aki tur djaweps anochi ku e partinan positivo. Nos por bisa kon e kos ta awor aki, pero nos ta bisa tambe kon otro por. I si nos wak e otro forma, e otro parti, e otro manera ku por, nos lo logra. I ta p'esei nos ta akinan tur siman. Nos ta papiando di konsientisashon. Nos ta papiando di papia e parti positivo, kaminda nos tin ku yuda otro, nos tin ku traha ku otro, kolaborá ku otro, stima otro pa nos por bai dilanti. Ta p'esei nos ta usa tur biaha ojalá, mare. Ojalá i mare nos tabata kapas pa uni forsa. Anto ora nos lo mira kon kos lo bai bira. Stòp di kritiká otro. Stòp di ta negativo. Stòp di reklamá kada kos i ban wak kon huntu nos lo por logra pa edifiká e pais ku yama Kòrsou. Despensa. I tur esaki nos ta bisa si nos tin amor pa otro, si nos ta uní bou di otro, Nada lo no por stòp nos di yega e kaminda ku nos ke bai. Pero nos mester stima otro. Nos mester konosé nos mes pa nos sa unda nos ta bai. Pa nos sa for di unda nos a bin, pa nos sa unda nos ta bai. Anteori nos lo logra tur kos. Tur kos. Hasi loke tin ku hasi. Kada un di nos mester hasi e granito, hasi e loke nos por, e loke nos propósito ta. Anto ora nos hasi esei, sin wak e fout di e otro, sin wak kiko e otro ta hasi fout, pero nos hasi loke nos mester hasi, anto ora nos lo logra. Pasobra kada bia ku nos wak esun otro i nos wak por ta un fout ku el a hasi, Anto nos wak esei so, anto nos trabou mes, nos tarea mes ta keda tras. Anto niun i ningun lo no lo no bai dilanti. Ta p'esei nos ta bisando, hasi loke abo mester hasi, yudando esun otro, kolaborando ku esun otro. Anto yori nos lo logra tur kos. Nos tin ku yama un danki na e reakshonnan di e programa di siman pasá. Nos no ta presentá nan awe, por ta otro siman ora nos tin un invitado nos lo elaborá tambe riba e reakshonnan ku nos a haña. Ta tin algun reakshon hopi largu, pero nos ta papia riba nan pa nos por presentá, pasobra ta huntu nos tin ku logra tur e kosnan aki. I ora nos pone nos kabesnan seka di otro i pa nos por trese e puntonan. positivamente dilanti, sin wak e fout di esun otro, pero saka e parti bon, saka e parti positivo for di esun otro, for di loke e ta presentá. Anto ei nos lo mira kon dushi nos porvenir i nos bienestar lo bira. I t'esei nos tin ku wak kada bia. Awe nos ke trese un tópiko. E tópiko ku ya bo stan mira riba pantaya aki na Delta 92.7 FM ku nos telefon aki ta tres bia 80200. Mi telefon ta 527 83 56. 527 83 56. No awenochi, pero nos por yama durante siman pa nos por papia riba e direkshon ku nos ke bai. I awe nos ke papia riba e akontesemientunan ku a tuma lugá durante e dos simannan ku a pasa aki. I asta nos ke bai bèk te dia diesnuebe di desèmber i pa mustra e konteksto, e totalidat di e loke nos ke papia riba dje, kon otro por, kiko si por. Ta p'esei nos ta usa e tópiko awe rèspèt i òf kobardia. Asta nos por pone interogatorio tras di dje, rèspèt i òf kobardia. Kobardia? Awe huntu ku mi nos lo wak e partinan diferente, otro for di e hopi kosnan ku a bin dilanti. Pa nos wak en bèrdat si ta kobarde nos ta, si ta miedu nos tin òf ta kiko otro nos tin pa nos por logra. Kiko otro tin ku nos no ta hasiendo pa nos logra. I ta esei ta tópiko awe, Rèspèt i o kobardia. Riba e akontesimentunan di siman pasá òf ta for di dia diesnuebe di desèmber, kaminda nos lo presentá tur esakinan, e rèspèt i e kobardia di hopi di nos hendenan aki na Kòrsou, ku ta laga otro pasa over di nan anto bini ku kosnan ku nan ta kere ta bon. Pero nos ta diferente, nos ke presentá e otro banda di medaya pa nos por logra e pas parti aki. Rolando, Rolando van Heiningen, bo nochi, danki pa bo sintonia tambe. Bo ta mira el e otro kaminda, pero ya nos a mira ku bo t'ei. Pues, despues di e break, nos ta dal bai ku rèspèt i o kobardia pa nos por papia un poko riba esei. I abo por duna bo reakshon tambe. Si nos ta robes, por bisa nos libramente, nos no tin miedu i nos ta aseptá krítika konstruktivo pa nos bai pa nos por bira mihó, pa nos por bira ekselente i no pa nos keda chambuká den negativismo òf pa nos bai atras ketu bai pasobra nos ta odia òf nos ta rabia ku esun otro. Nos kos di rabia a gasta hopi tempu pasá. Nos tin e pasenshi i nos ta aseptá. Tur kos ku bin den nos direkshon. Nos bai break i nos ta bek ku nos topiko. Yunan di Dios, skucha sonido dje kachu. Dios ta Bo ta skuchando Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! Danki Grafa. Nos nos telefon tambe ta habrí ke men sea liber pa drenta anytime pasobra den e talk shownan tur hende ta drenta papia ku nan kosnan aki tambe por papia pero nos ta papiando dirigí strukturá organisá. Nos no ke papia pa loko, nos ta keda riba e tópiko ku nos ta papiando riba dje. Awe nos ta papia riba rèspèt i o kobardia. I nos ke kuminsá asina aki ku hopi hopi papiamentu ta tin e dianan aki pa hustifiká kada ken su propio akshon. Durante e bishita di Rei Willem-Alexander. Hopi papiamentu i tambe ta tin e kritika si i no, kiko a bai robes, kiko a bai bon, kon a hustifiká nan mes pa e aktonan ku a tuma lugá. I nos ke pone tur e kosnan aki den un bola. E punto tambe ta ku abo por reakshoná tambe den e programa aki. I nos lo trese e partinan diferente pasobra nos ke wak e totalidat. Anto mustra tambe unda nos rèspèt ta, unda nos rèspèt ta faya i unda nos kobardia ta i e miedu ku nos tin pa nos por lanta, pa nos por papia den nos derechi. E bishita di Rei Willem-Alexander. Rei Willem-Alexander a bini, i nos ta bisa el a bini pa konsolidá e reino. El a bini ku e yu Maha Amalia, ku lo mester tuma over, mester tuma e trono over, ora e no t'ei mas. I el a bini na e seis islanan ku aparentemente ta pertenesé na Hulanda. El a bini pa konsolidá esei, pa mustra ku e ta rei i esun ku ta bin despues di dje lo lo sinta riba e trono despues pa sigui kolonisá nos, pa sigui disidí riba nos, pa sigui hasi ku nos manera nan ta haña ta bon. Anto si nos no para kontra di tur e kosnan aki, nos ta sigui degenerá i nos ta keda ta dependiente di nan ku ta disidiendo pa nos, kaminda nos mes tin un opinion, kaminda nos mes tin derechi, kaminda nos mes tin deber i obligashon pa hasi e loke nos mester hasi den nos mes kas pa logra un mihó porvenir i bienestar. Hugo Lopez, bonochi. Danki pa bo sintonia. Mi ta yama bo un dje dos un dje dianan aki. Mi a priminti bo, pero mi no a hasiel. Nos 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 tin kos di papia. Pues, a bini despues ku e gobièrnu hulandes, e gobernashon hulandes a pidi despensa pa e loke a sosodé ku e hendenan ku a nan a trese for di Afrika i nan a bira esklabo di e europeonan i di Hulanda. Kaminda nan a kolonisá e seis islanan, nan a tuma over i nan a sigui hasi i saka rikesa for di nos islanan i hiba nan Europa, hiba nan Hulanda, pa Hulanda probechá i benefisiá for di e kosnan aki. Nos ta papiando e kosnan aki pasobra den e historia ku nos a haña a mustra ku Hulanda semper a hasi tur kos bon pa nos. Pero todo lo kontrali, nan a hasi tur kos bon pa nan mes probecho, pa nan mes benefisio, i te ku awe nan ta hasiendo mesun kos, den un otro bachi, den otro forma, pero mesun kos. Mirando kon nan a kita offshore for di nos, mirando kon nan a kita e e transatlántico, e e ruta transatlántico Europa Hulanda, Europa pa Kòrsou òf pa Antias for di nos. Kon nan a kita refineria for di nos. pa nan probecho, pa nan hasi nan kosnan, kaminda nos tambe lo mester tin e derecho riba e parti ei. Ora nan papia riba gelijkheid i gelijkwaardigheid, nos mester sa kiko eseinan ta, ku nos no mester ta the underdog, nos no mester ta dependiente di nan pasobra nan ta esunnan ku kier sa ku nan ta doño di nos. Lòs for di esei komo introdukshon. El a bini, Rei Willem Alexander, el a bin, sí, bon bini. E por bini, pero ora e bini, e mester bini tambe ku e partisipashon ku nos dun'é. I ora el a yega, despues ku Rutte na diesnuebe di desèmber 2022 a pidi despensa pa e loke nan antesesornan a hasi ku nos antesesornan a pidi despensa i manera nos a bisa den un dje programanan anterior, nos mester sinta na mesa, nos mester traha un plan, nos mester traha un posishon pa nos por kuantifiká e e debe ku Hulanda tin na nos. E loke Hulanda mester hasi pa nos. Nos mester sinta hasiele, pero manera nos a present'é den un dje programanan anterior, nos a bisa ku Hulanda lo bini ku e saku di plaka i bisa, Esaki nos tin pa boso, take it or leave it. Esaki, esaki, esaki bosnan tin ku hasi ku e sèn aki. Anto asept'é. Awor kada biaha nos gobernashonnan for di 54 te ku awe a bisa ya meneer, ya meneer, ya meneer i nunka a tribi di bisa nee meneer. Awor aki a bira e tempu, awor aki a yega e ora ku nos mester por bisa nee meneer. Asta ora koho a bin nos a bisa ya meneer, ya meneer, ke tu bai. Kaminda nan ta pasando riba nos ke tu bai. Awor aki nan ta bini ku e sèn, nos tin ku bisa, Nee meneer, want tur ratu laga nos kaba hasi nos kosnan. Nos a faya di hasi nos kosnan kaba. Pero no ta lat, nunka no ta lat pa hasi e kosnan ku nos mester hasi pa otronan respetá nos tambe. Anto nos mester sa forma e plan. Nos mester hasi traha e posishon ku nos mester tin. Pa enfrentá Hulanda, enfrentá Merka, enfrentá Venezuela, whoever. Nos mester sa kiko nos ke. Anto ora nos sa kiko nos ke, ken ku bin ta haña. I ta esei ta loke nos tin ku hasi. Awor, Rei Alexander, Willem Alexander a bin Kòrsou. Naturalmente e ta bon bini. Nos mester ta asina hospilitario, hospitalitario, pa aseptá i duna nan, mustra nan kiko nos tin. Pasobra ora nan bini pa wak kiko nan tin, nos mester por bisa nan kiko nos tin i kiko nan no tin, pasobra nan no ta doño di nos. Por ta den pasado, pero nos no ta wak pasado mas. Nos ta wak dilanti. Einan nos ta bai. I ta tin hopi kritika riba e bishita. Ta tin hopi kritika riba unda el a bai, kiko el a hasi, etc. I nos ta bai papia riba eseinan tambe awe. Por ehèmpel, si nos wak. Nos mandatarionan i lidernan di partidonan polítiko nan a kritiká e forma ku a duna Rei Willem Alexander un tur riba e islanan i sigur riba esun na Kòrsou. E krítika tabata, Pakiko e tin ku bai pone un krans na e monumentu Tula? Pakiko e tin ku bai Kenepa? Pakiko e tin ku pinta Chichi? Tur e kosnan aki a bin dilanti. Awor, si el a bini. I nos a asept'el bini i nos a hib'el si e ke pidi despensa, si e ke pone un krans. Así sea, así sea. Si hasiel fuera di su boluntat òf no, inkonsiente òf konsiente, whatever, el a bini pa pone un krans. El a bini pa duna su parti. Anto nos mester por para pa nos parti tambe. I si el a bai pone un krans na Monumento Tula, así sea. El a bai Kenepa tambe. Ta tin hendenan ku a bisa ku pakiko tin ku bai Kenepa. Pero el a bai Kenepa kaminda ta tin un un dramatisashon di e tempu di esklabo. Kimen einan a dunele un lès riba kiko nan a hasi ku e katibunan ku nos antesesornan, antepasadonan, nan a duna nan un lès riba kiko a sosodé. Anto si el a bini ku el a wak e kosnan ei, ta un lès pa e siña for di dje. Anto einan nos tin ku para fuerte pa mustr'ele, pa bis'ele, Zo gaat het niet meer. Asina no mas. Awor aki ta nos ta bai disidí den nos mes kas. Nos ta bai disidí den nos mes kas. I esei nos gobernantenan, nos parlamentarionan, nos lidernan polítiko mester hasi. Pero hopi di nan ta kobarde. Hopi di nan tin miedu di presentá e posishonnan aki, pasobra tur ta handje ophouden i ja meneer, ja meneer, ja meneer. A bai pa pinta Chichi. A bin ku krítika riba e e pintamentu di Chichi. Pasobra e Chichi ta un un busta ku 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 pecho grandi, ku atras grandi, etcetera. Pero Chichi tin ya años kaba na Kòrsou aki. Niun krítika no ta tin riba Chichi. Kon bini awor ku a presentá Chichi tin krítika riba e forma di Chichi? Anto ora nos ta bisa nos ta hopi atrasá. Awor, despues di kuater, sinku aña ku Chichi t'ei kaba ta hasiendo propaganda, ta promoviendo e parti aki komo un karakterístika di e muhé Kurasoleño, awor aki a kritiká ora Rei mester a bai pa fèrf pa pinta riba e chichinan aki. Insólito e kos aki ta. Einan ta e rèspèt nos tin, ta esei ta e rèspèt ku nos mester tin pa hendenan ku ta bini akinan komo turista òf whatever. Rei Alexander a bini komo turista awor aki. Nos mester a asept'el komo un turista. El a bini pa konsolidá su reino i nos mester a asept'el komo un turista i mustr'el riba tur e kosnan aki ku ta pasando ku en bèrdat e tin ku hala tras, take a back seat, pa nos dirigí nos pais manera nos ta kere ku nos mester hasiele, meskos ku un bon tata mester hasiele den su mes kas. I ta esei nos tin ku hasi. A kritiká e chichi. Pero no a kritiká e ponementu di yabi ku kandal na na brug di ponton. E kos ei nos a relat'é, nos a papia riba dje den un programa anteriormente, nos a papia riba esei, ku esei ta un bruheria. Esei ta un un algu, un fata morgana, kaminda bo ta pone un kandal Anto bo ta lòk e kandal, anto kere ku abo ku e muhé ta keda pa semper mará. E mester ta asina, pero konosiendo nos hendenan, e kandalnan ei ta djis un kos komersial, un kos algu komersial kaminda Hende ta bini bin pone, ok, pero ñoen ta kritiká esei. Nan ta kritiká e kosnan ku ku por ta un tiki mas importante. Esei sí. a disidí di kritiká. Un yabi di amor. E no ta e yabi ku e kandal ta pone ku nos mester tin amor pa otro, pero e aktitut, e komportashon ku nos mester tin pa ku otro mester duna i i promové e amor ku nos mester tin pa otro, yudando otro, elaborando ku otro, trahando ku otro. Desei mester hasi. Rudelaña Cueto, buenas noches. Los saludos para todos en San Pedro de Macorís. Gracias por su sintonía. Pues, un engaño e kandal ku yabi ta. El a bira algu komersial. Anto ora nos bai bek riba e echo primordial, nos parlamentarionan, nos parlamentarionan a keda sin bai e diferente aktividatnan. Pa nos, ora nos wak e den su konteksto total, e ta un falta di rèspèt. Pasobra bo haña un invitashon, bo tin ku bai. Pero tin mandatario of parlamentario cu a ninga di bay cierto actividad, pero otro actividad si a presenta pasobra tabata pa nan mes sacu. Tin otro parlamentario cu a bisa cu nos ta ninga di bay pasobra e no ta rey. Anto akinan nos ta papiando riba cobardia y falta di respet. E cobardia ta. Abo komo parlamentario por bai i bisa e persona òf e personanan kon abo ta kere òf kon nos na Kòrsou ta kere ku e kosnan aki mester bai. Ta p'esei bo ta representante di pueblo tòg? Bo haña e oportunidat pa presentá na un aktividat kaminda bo por bisa, pone un posishon. Anteori nos lo por bisa, hey, el a hasi algu bon pa Kòrsou. Pero asina ku bo ta ninga di bai, faltando rèspèt pa bai ku un òf otro smushe, t'esei nos ta yam'ele. Pa no bai, anto nos ta yam'ele kobardia. Kobardia i un falta di rèspèt pa e loke ta sosodiendo aki na Kòrsou. Anto nos ke bai bèk na diesnuebe di desèmber. Dia ku nan tabata na Aruba, esta e rei tabata na Aruba, Un señora a lanta na den universidad, el a papia y nan a saké afó. Tur hende a elogiá e señora aki. Hasta aki na Kòrsou periodistanan a elogiá hasta a entrevist'é loke el a hasi. Dia diesnuebe di desèmber un persona a lanta ku su mic, ku su speaker, el a bai riba e dilanti i pa mustra ku nos ta kontra di loke ta pasando. I aki nos ta bisa, si nos gobernantenan mes no ta hasiele, ta nos tin e derecho, e deber i obligashon pa mustra kaminda e nos gobernantenan ta faya. pa yega na korekshon. I esei a sosodé dia diesnuebe di desèmber, pero geen haan di ernaar kraaide. Niun hende no a papia riba e kosnan ei. A purba di hasiele algu pa instigá, a hasiele pa sensashon. I e e entrevistanan no a tuma lugá, òf e e reportahe no a tuma lugá manera el a wòrdu papiá. Dia diesnuebe di desèmber. Anto nos ta bai mas leu. E bombanan ku vitonan den e komishon no di Kòrsou, pero di Hulanda a ninga òf a menasá e señora ku mester a kanta su tambú. A menas'é pasobra nan a bis'ele ku e tambe ta den ta un di e manifestantenan den un dje app groupnan ku a papia ku e ta bai pa trese un punto, un tambú ku ta mustra e loke ta sosediendo. I nan a. menasá. E hendenan den komishon a menasá e señora aki. I e señora a sukumbí. El a bisa e no ta un di e manifestantenan. Ya a kaba nos ta kòrda Pedro ku Hesus. Kaminda Pedro a laga Hesus na kaya ora el a bisa ku e no konosé e maestro ei. I esaki a sosodé mesun kos. Kolonisadó a menasá e persona i el a hala tras i el a bisa, No, e no ta huntu ku e manifestantenan. Ta p'esei el haña e chèns pa trese e tambú. Anto einan nos ta papiando riba e diferensia. Kaminda ora el a presentá e tambú hopi hende no a komprondé e palabranan ku el a trese dilanti den e tambú. Pero einan e ta tin e oportunidat pa presentá, promé ku e kanta e tambú, presentá e kosnan ku e lo hasi si e tabata manifestante. E lo mester a pone su posishon pa Kòrsou. Anto e ora ei nos lo a elogi'é, e ora ei nos por a bisa el a hasi algu. Pero el a sukumbí, el a aseptá, el a bisa ku e no ta un dje manifestantenan pa e haña e e chèns pa e por pa kanta su tambú. Anto e ora ei nos ta papiando atrobe riba kobardia, prinsipio ku nos no tin. Un ex amigu di mi semper tabata papia riba principio no se vende ni se compra. Ni se vende ni se compra. Pero akinan nos ta mira trobe con principionan ta bay na laira. Principionan ta bay perdi y nos no ta para pa loke nos ta papia. Nos sí no ta nos sí, nos no no ta nos no. Anto einan nos ta faya kada biaha. Si bo ke rèspèt, bo tin ku eksigí rèspèt, bo tin ku hasi pa bo haña rèspèt. Ora a hasi e akto di diesnuebe di desèmber, E mani tur a grita ku hende, Manifestashon pasífiko, manifestashon pasífiko! Pero kua manifestashon por ta pasífiko ora bo ke trese bo punto dilanti? Ora bo ke trese bo punto dilanti, bo tin ku tresele ku prinsipio. Bo tin ku tresele pa hende sa ku bo a tresele dilanti i pakiko bo a present'é. Pero si bo keda pará patras i bo no a hasi algu pa en bèrdat manifestá, pa en bèrdat hasi loke bo a bin pa hasi, anto e rei e no ta sirbi pa nada. Esei a pasa diesnuebe di desèmber. I nos por sigui bai mas leu. Nos por sigui bai mas leu. E parlamentarionan a ninga di bai e aktividatnan, nos ta bisa pa kobardia. Nan a falta di rèspèt di bai e aktividat i nan a kobardiá di bai i pone posishon. Nan posishon òf posishon di Kòrsou mester tabata na e punto ei. Pero ya, Si nunka no a yega na un plan pa Kòrsou, si nunka no a yega na un posishon di Kòrsou, nos ta bringando otro den Parlamento, nos ta bringando otro tur kaminda. Kon nos por yega na e unifikashon ku nos mester tin pa en bèrdat nos por forma un posishon pa nos por papia kla i kada ken papia e mesun posishon ei den e mesun direkshon pa tur hende sa ku nos ta uní? Ta p'esei nos ta papiando aki, i awe nos ta disidí di presentá tur e kosnan aki pa mustra ku nos ta papia di rèspèt, pero nos ta falta di rèspèt. Nos ke ta héroe, nos ke ta dilanti, pero nos ta kobardiá pa nos bai dilanti. Nos ta koberdiá pa nos por pone posishon i nos ta aseptá kada biaha loke e kolonisadó ta hasi ku nos i bisa nan ya meneer, ya meneer, aseptá e sèn. Maske nos tin ku pag'é bèk, aseptá e sèn ku nan ta pone, nan ta pusha den nos tròt. I ta esei ta einan nos ta. Un parlamentario a keda sin bai aktividat di rei, pero el a bai aktividat kaminda su saku tabata konta. Su saku a konta. Anto eri nos ta bisa, Kiko bo ta, piská òf karni, òf niun di dos? Kiko bo ta e ora ei? Su tata lo a drei rònt hopi biaha den e graf ku e ta, pasobra su tata, nos konosé, sí tabata un hòmber di prinsipio. E por ta tin su foutnan, pero e, ami, nos konosé, nos a traha huntu kuné i nos sa ku e tabata un hòmber di prinsipio. Prinsipio no se kome, no se kompra ni se vende. Semper e kos a keda den nos mente, pero nos tin ku para p'e. Ora nos pa para pa prinsipio, en bèrdat no se kompra ni se vende. Anto nos tin ku para p'e, maske kiko sosodé. I manera nos amigu Fidel Castro tabata bisa, Vive o muerte para la patria, vive o muerte. Ke men Bibu òf morto, bo ta sali na defensa, bo ta sali na interes di e prinsipio di bo patria, i maske kiko sosodé, bo tin ku para p'e. Anto t'esei ta loke nos tin ku hasi na e lugá aki, i stòp di ta mendigo, stòp di ta chòler, stòp di ta mendigá kada bia ta tuma, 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 i nos mes no ta hasi pa nos por logra, pa nos por para riba nos mes pia. Aishel Trinidad, bonochi, danki pa bo sintonia. Hustifikashon. Hustifikashon pa kosnan, pa aktonan ku nos ta hasiendo. Djis pa hustifiká, pa bisa ku nos a hasi algu, pero nos no hasi nèt nèt niun dònder. Nèt nèt nada nos no a hasi. Na lugá di nos wak e kosnan ku ta importansia, ku tin importansia pa nos pais, Nos ta kore ta hunga hunga tonel ku otro, zundra otro, na lugá di nos bini huntu i sinta ku otro pa nos wak kiko ta bon pa e pais. Nos ta bringando otro pa nos mes saku, nos ta bringando nos mes pa nos mes ego, ami, ami, ami. Anto e pueblo nan asuntu. Pero ta nos ta representante. Pa nos sali na defensa i interes di e pueblo aki. Unda nos kurason ta? Nos ta papiando di nos kurason ta pa pueblo, pero unda e ta? Na nos pareser e kurason ei ta den nos mes saku i no pa e pueblo. Ora nos wak tur e kosnan aki, ora nos wak tur e kosnan aki, Tin sierto kos ku a bini na nos mente ora nos tabata prepará. I nos a kòrda riba e piskadónan di Wakawa. Te awe no a tu pone un òf tuma posishon pa ku Wakawa. E hulandesnan, e marinirnan hulandes te riba nan ta hasi loke nan ke i nos piskadónan ta pèrdiendo. ta perdiendo nan pan di kada dia, pasobra e marnirnan ta riba nan i nan no ke skit. Anto nos gobernantenan tin miedu di bisa nan pa skit. Ta asina ki bo ta bo ta bo ta representante di pueblo? Ta asina bo ta sali na interes i defensa di bo pueblo? E otro parti. E tereno ku a bende, nos tereno ku a bende ku Konsel Merikano, pa nan pone nan kosnan aki riba nan, anto nos no por drenta, nos no por hasi nada riba e tereno ei mas. Pero nan ta hasi deshasí. Ke men, si mester bin un guera, nos lo ta esunnan ku lo kai chikí. Pasobra ta nos lo wòrdu bombardiá, pasobra merikanonan ta aki riba nan. Merikanonan ta aki riba nan i ta usa nos komo buffer, ta usa nos komo delantero pa no yega serka merikanonan. I Hulanda ta leu leu fo'i nos. Kwen Hulanda tampoko lo no por defendé nos pa nada di mundu. Pero nan sí ta join ku otro. Nan sí ta papia ku otro. Nan sí ta bai Venezuela. Nan tin nan kosnan na Venezuela. Tantu merikano komo hulandesnan tin nan negoshinan na Venezuela. Anto nos ta kai chikí. Nos no mag habri nos frontera ku Venezuela. Nos no mag tin kontakto ku Venezuela. Anto nos ekonomia ta bai atras. Kua mandatario, kua parlamentario ta sali pa nos ekonomia den e forma ei? Nos tin miedu di bisa Merka no. Nos tin miedu di bisa Hulanda no. Ta nos kas i ta nos tin ku sòru pa nos mes ekonomia. No Hulanda i no Merka. Nos. Nos mester di nan, sí. Nos mester di otro, sí. Pero ta nos tambe mester por dirigí i guia nos hendenan den nos mes pais. Ora nos wak Wechi, Wechi, e herederonan di Wechi ainda no por logra haña nan tereno, pasobra gobernantenan a disidí pa repartí e tereno ei, pa hasi i deshasí e tere riba e tereno di Wechi, kaminda hendenan ta rei riba nan ku ni asfalt no por pone den e kayanan. Ora bo pasa den Wechi ku gato bo ta mira kuantu buraku tin den e kayanan i ora awaseru kai ta pió. Pero niun hende no ta wak e partinan aki ku ta importante pa nos bienestar i nos porvenir. Ora nos wak mas leu i nos wak e gas ku nos no por a haña durante dianan aki. Nos mester importá gas awor. Kaminda nos refineria tabata pone gas, duna nos gas, tabata sòru pa nos por haña gas. Awe nos ta bringando otro, RDK, CPR, gobièrnu, tur ta bringando otro. Buskando pa nan mes progreso, pa nan mes peyeho. I si ami no por hañ'el, abo tampoko no por hañ'é. I ta nan ku nan ta bringando otro ketu bai. I nos tin un gobernashon ku ta laga e kosnan aki, tolerá e kosnan aki. Manera nan ta bisa na hulandes, ta gedoog tur e kosnan aki, na lugá di pone un paso, pone un paro na tur e bangabunderianan ku ta tumando lugá aki. Nos ekonomia mester konta i nos gobernant nos tin gobernantenan ku mester hasi esei i si nan no por hasiele anto ta nos tin ku tumele over. Nos tin ku hasi. Ta p'esei nos ta papia kada biaha di power to the people, power for the people. Poder den man di pueblo, poder pa pueblo pa nos por logra tur e kosnan aki. Ta tin tin rumornan ku gasolin ta subi atrobe. Hip hip hurá pa e gasolin ku a baha poko dia pasá. Pero ya nos a komprondé ku dia diesdos atrobe e gasolin ta bai subi. Gasolin ta bai subi atrobe, anto ki balor tin pa e baha anto subiel e bèk atrobe? Nos ta keda desampará ketu bai komo pueblo. Asina nos ta sali na interes i defensa di nos pueblo. Nos burakunan den kaminda. Burakunan ta birando grandi dia pa dia i no tin fin di drecha e burakunan aki. Pero pone kòntròl sí riba keuringslokaal pa bo outo sí ta bon. Awor ora e autonan pasa den tur e buraconan aki cu nan shock absorber cu tur e cosnan ey ta rammel ta rammel tur caminda anto nan bay keur nan no por keur e auto pasobra nan ta bisa mester kico mester kico mester torno pero no ta wak cu ta e bur falta pa falta di e buraconan cu tur e cosnan aki a tuma luga. Unda nos ta bai den e forma ei? Drecha unu i drecha tur. No drecha un kaminda anto laga e otro desampará. Ta nos pueblo ta bai atras. Ta nos propiedat ta bai atras. Pero no niun gobernante no ta kier nèt nèt nada kiko ta pasando ku e pueblo aki. Ta p'esei a pone bosnan riba e stul ei? I aki nos ta papiando riba e gobernashon aki so. For di 54 te ku awe, Tur gobernante, tur gobernashon, despensa, tur gobernashon a hasi mesun kos. Wak pa nan mes saku i wak pa e saku di e good friendsnan, e bon amigunan ku ta hinka sèn den nan saku atrobe. E komersiantenan ku ta yena e saku di e kampaña, saku di e partido polítiko ku nan ta den. Anto dor di esei nan no por hasi nada pa pueblo, pasobra nan tin ku abastesé, nan tin ku benefisiá esunnan ku hinka sèn den nan saku promé ku pueblo por haña nada. Ta asina ki nos ta gobernando, anto nos ta drumiendo ketu bai. Ketu bai nos ta na soño i nos no ke lanta riba pa nada i mundu. Nos no ke lanta uni forsa pa en bèrdat mustra t'esaki ta e kos ku nos ke i t'esaki ta loke nos tin ku hasi. Impuesto. Awor aki. Impuesto pa outo, number di outo. Nan ta kore wak si bo a paga bo bo number di outo si òf no. Pero e kayanan si nan no ta wak. E sèn ku nan ta hañando ku nan mester drecha, nunka nan no a drecha kaya na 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 manera mester ta. Nunka nan no hasi e algu, pasobra si nan a drecha e kayanan bon, anto e lo e kayanan lo no por tin buraku. Pero falta di kòntròl atrobe riba tur e kosnan aki. No tin kòntròl, pasobra ta boi mesa tur kos tin ku pasa pa e kosnan bai bon pa e gobernantenan, pa esunnan ku ta bisa ku nan ta representante di pueblo. Anto nan ta bringando otro pa haña poder. Nan ta bringando otro pa mustra ami ta mihó ku esun otro. Pero tur ta mesun kos. Manera nos amigu tabata bisa semper, otro hende, otro gobernashon, mesun fekali. Otro hende, pero mesun fekali. E holementu di stinki ku nos ta hole ketu bai, ku e korupshon ku ta tumando lugá pasobra ta nos mes sa ku nos ke yena ketu bai riba lomba di nos pueblo. Ta asina nos kurason ta bati pa pueblo? Ta asina nos ta gobernando pa un pueblo? Ta asina nos ta gobernando pa nos bienestar i nos porvenir di un pueblo? Pero no ta gobernantenan so ta na falta. Abo tambe ta na falta. Bo ta fanátiko pa esun. Maske el hasi, maske e ta hasi fout, bo ta asept'el tòg. Sin lanta, sin habri bo boka, sin korigí e kosnan ku ta bayendo fout. Ta p'esei nos ta bisa tur ora, ora un pueblo lanta i reakshoná pa su derecho, den union, no tin niun hende, niun grupo, Nada ku ta kapas di wanta e lantamentu aki. Pero nos tin ku hasiel uní, nos tin ku hasiel organisá, nos tin ku hasiel strukturá. Anto ora nos ta logra e loke nos ke logra. Pero si nos keda sintá den nos comfort zone, no papia nada, nan ta stonewalls riba nos i nos ta bai, nos ta keda esun pèrdí ketu bai. Respet i of kobardia. Pa bo duna respet of pa bo haña respet, bo tin ku duna respet. Bo tin ku pone respet. Anto kon bo ta pone i duna respet? Ta ora bo sa kiko bo ke. Ora bo sa unda bo ta bai. Ora bo sa ku bo tin un plan i bo tin hende bo tras ku ta sostené bo. Anto e ora ei nos por pone rèspèt. Hulanda ta hari nos tur ora bai. Ketu bai, Hulanda ta hari nos. Pasobra nan si tin nan plan. Nan si sa kiko nan ke. Pero nos ta chambukando ketu bai den e lodo di korupshon. Nos ta ketu bai chambukando den e lodo di pasa kos boi mesa pa nos mes saku i no pa esunnan ku nos ta bringando p'e òf luchando p'e. Nos ta bin bek despues di break aki. Mi ta kere nos a sulfurá sufisiente pa mustra e kosnan ku ta tumando lugá. Kaminda nos mester hasi, nos mester aktua pa nos por logra edifiká e pais aki pa e ta un bon. Nos ta bai e break i nos ta bin bek un djis aki ku e final. Yunan di Dios, skucha sonido dje kachu. Dios ta Bo ta skuchando Huug Lopez na Palabra pa Solushon pa alkansá un nobo generashon. Nos ta den un lucha, un bataya konstante, pero nos sa sigur ku e resultado di nos bataya lo ta viktoria! Si nos ke pa otro respetá nos, nos mester kuminsá respetá nos mes. Nos mester kuminsá hasi e kosnan aktua manera mester ta. Anto ora nos aktua, ora nos hasi e kosnan manera mester ta, anto ora nos lo ta kanando riba e kaminda korekto. Nos laga otro hasi pa nos, nos ta bira dependiente i nos ta bira chòler. Pasobra nos lo no tin nada pa hasi. Nos lo no por hasi nada, pasobra otro ta hasi pa nos. I kada bia nos ta kòrda riba no duna piská tur dia, pero siña e hende piska. Siña e hende piska pa e por wak pa su mes, e por mantené su mes. Pero ora bo dun'é, e ta bira dependiente di bo. Anto ora e bira dependiente di bo, e no por hasi nada, pero kore bo tras, manera hulandes ta bisa met hangende pootjes, nan ta kore bo tras. Pero no ta esei, nos ta mas digno ku e kosnan ei. Nos ta mas digno. Anto p'esei nos tin ku lanta pa nos hasi kos pa nos mes. Si gobernantenan no ta hasi, ta nos komo pueblo mester hasi. No ta por nada nos ta papiando kada biaha, no awor aki, for di 2015 nos ta papiando riba power to the people, power for the people. Poder den man di pueblo, poder pa pueblo. I nos tin e forma pa hasiele, pero nos no pa hasiele nos so. Huntu ku abo nos por hasiele. I ora nos hasiele huntu, lo no tin niun hende ku por wanta nos mas. Lo no tin niun partido, niun hende, niun grupo, niun organisashon ku lo por wanta e e bandwagon, e trein ku a kuminsá ta kore den union, den amor pa otro. Anto ta esei ta loke nos ta hasiendo. Nos tin kuater aña kaba ta papiando riba e kosnan aki. Nos a mustra tur sorto di forma, tur sorto di forma nos a mustra. Ban hasiele den un otro forma. Ban hasiele stimando otro, uniendo nos mes bou di otro. Pero niun hende no ke tende, niun hende no ke skucha. Pero ora e tsunami bin riba nos, nos tur ke ke yama ke ke yora malai. Nos tur ke yora malai e ora ei, pero e ora ei lo ta lat, pasobra e tsunami a pasa riba nos kaba. I nos mester tei promé ku nos mester sa ku e tsunami e tsunami ta bini ku nos por wanta e tsunami òf hasi kosnan pa e tsunami no dal nos. T'esei nos tin ku hasi i ta p'esei nos ta papiando riba plan pa Kòrsou. Ta p'esei nos ta papiando riba uni forsa. Ta p'esei nos ta papiando riba amor pa otro. I si otro no hasi, nos tin ku hasi. Nos tin e deber, nos tin e obligashon, nos tin e derecho di hasi pa koregí e kosnan ku ta bayendo malu. Nos mester pone posishon pa pa nos por bai dilanti. I ora nos a subi na Monumento Tula, ora nos a subi ku nos mic, ku nos speaker, polis a baha nos, pasobra nos a falta respet di e orden, nos a falta respet di e loke tabata tumando luga ku nan a organisa. Nos a aseptá i nos a baha. Pero einan nos ta mustra atrobe ku otronan no a hasi. Ta p'esei nos a trata di mustra ku nos no ta aseptá e loke nan ta hasi ku nos. Pero kuantu a sostené e lucha ei? Kuantu ta sosteniendo otro pa en bèrdat nos logra un pais ku ta para riba su mes pia, un pais ku ta hasi pa su mes? Janet Tiar, bo nochi, danki pa bo sintonia. Ta nos mester hasi. Ya aki nos ta papiando trobe riba e plan pa Kòrsou òf posishon di Kòrsou, kon ku bo ke yam'ele, pero nos mester bini huntu, nos mester traha huntu, nos mester elaborá huntu, nos mester sinta ku otro pa nos ku kabesnan friu, sin agenda skondí, sin ta kalumniá ku otro, sin ta pasu ta kon. Pues, hasi kos malu ku otro, sin pulushá ku otro, pero hasi e kosnan korekto. T'esei nos mester hasi pa nos por logra un pais manera di nos, ku por para riba su mes pia. Nos tambe mester por para ku Merka, ku Hulanda i bisa Merka, Hulanda kiko nos ke. Meskos ku den bo kas. Abo sa kiko abo ke den bo kas? Mi ta suponé. Anto eri nos tambe na Kòrsou aki mester sa kiko nos ke. Ta p'esei nos ta papiando riba plan pa Kòrsou. Ta p'esei nos ta papiando riba posishon di Kòrsou. Anto ora nos hasiele, nos tin ku bini huntu. Nos tin ku hasi palabrashonnan pa nos por logra tur e kosnan aki. Nos mester aktua huntu. Organisá, strukturá, planifiká. Anto ora nos hasi tur e kosnan aki, nos ta mira kon dushi nos bienestar i nos porvenir lo ta, pasobra huntu nos ta kanando riba e kaminda korekto pa nos por logra pa nos i esunnan despues di nos. Nos mester sinta i planifiká. Tin un grupo di. Di titular. Laga mi us'é dje forma ei. Un grupo ku título ta bayendo den e barionan pa bisa kon nan ta kere ku mester ta. Pero no ta esei ta e e parti, pasobra kada bario tin su mes su mes kultura. Nos mester drenta den e barionan i puntra, maske bo tin un plan, Puntra, Kiko abo den e bario aki ke? Anto ora nos yega na kiko e bario ke, anto e ora nos ta traha riba e formulashon, e organisashon, e strukturashon, e planifikashon kon ta bai drecha e bario ei. Pero ta e hendenan di e bario mes mester hasiel. Esei ta direkshon ku nos ta papiando riba dje. Nos no ke divulgá tur nos plannan, pasobra nos tambe sa ku ora bo divulgá bo plannan, otronan ta kohe i nan ke hasi polítika kuné. Otronan ta kohe i sin sa e profundidat ta hasiel anto ta hasi un masakre kuné. Ta p'esei nos ta yama abo pa nos sinta huntu pa nos wak e direkshon ku nos tin ku bai. Rèspèt ta ora nos ta aseptá otro. Rèspèt ta ora nos ta komprondé otro. Rèspèt ta ora nos ta hasi e kosnan segun e reglanan ku nos mes a pone i no desviá for di nan. Si nos a palabrá sierto kos, anto ora nos tin ku para p'e e prinsipionan ku nos ta papiando riba dje. E prinsipio ku no ta bende i no ta kumpra. E prinsipio ku nos ta para p'e. E prinsipio ku nos ta kana huntu pa nos por logra e loke nos ke logra. Akinan tambe nos tin ehèmpel di por duna. No ta pasobra abo a skibi karta. Esaki tambe ta un otro parti di respet. E no ta pasobra abo a skibi un karta i e no wòrdu kontestá ta nifiká ku a falta respet pa bo òf ku bo. Nos sa ku tin hopi studiante ku a skibi karta pa nos gobernantenan, pa nos doñonan di trabou pa haña un empleo, pero no a ni haña kontesta. Esei ta falta di rèspèt. Esei ta falta di rèspèt pa e studiantenan ku ke bini bin edifiká nan pais i nan no ta haña e oportunidat pa bin yuda edifiká nan pais. Pero si nos tin un regla, si nos a regla algu i despues abo ta sali pafó i tira skut, tira palabra, tira kart, manda karta pa bisa kon abo ta kere kon e mester bai, anto yora abo ta faltando respèt ku e grupo. Abo ta egoista. Abo ta esun ku ke pa e grupo sigui loke abo ke, anto esei no ta rèspèt. Rèspèt ta ora nos ta komprondé otro. Rèspèt ta ora nos ta trahando huntu ku otro. Rèspèt ta ora nos ta aseptando otro, sin ta kontradisiendo otro, pero wak kon nos ta hinka tur kos huntu den otro pa nos tur por bai dilanti. Esei ta e rèspèt ku nos ta papiando riba dje. Anto ora bo sali pafó, bo hasi otro kos, abo ta faltando rèspèt i abo ta esun kobarde. Pasobra den e grupo, bo no ta tribi di papia e kosnan ku bo ke papia, bo ta bai pafó i manda skut aden pa bo pensamentu, bo posishon tuma lugá. Pero esei no ta e rèspèt ku nos ta papia riba dje. Ta meskos ku e amor pa otro i union bou di otro. Ora nos ta stima otro, nos no ta hasi malu ku otro. Ora nos ta uní ku otro, nos no ta kibra for di otro lanta bai. Nos ta lanta bai pasobra nos no nos no a a a gusta loke esun otro a papia. Anto mi ta lanta bai. Esei ta un falta respet pa e grupo. Ki dia nos ta siña? Ki dia nos ta hasi e kosnan korekto? Ki dia nos ta stòp di ta negativo ku otro? Ki dia nos ta stòp di kritiká otro, pulushá ku otro, hak pia pa otro? Ki dia nos ta yega serka otro i papia ku otro, dialogá ku otro, deliberá ku otro i wak e direkshon ku nos tur ke bai. Anteori nos ta papiando riba e rèspèt ku nos lo haña pasobra nos ta respetando otro i nos ta aseptando otro bou di un komprenshon ku nos tin pa otro. Nos ta konfia ku e loke nos a presentá awe a base di e rèspèt i kobardia, ku nos ta kibra ku kobardia i para firme riba e prinsipionan ku nos tin pa nos por respetá otro, pa nos por traha ku otro, pa nos por haña bira un bira un bloke, bira un unidat. Bira un komunidat. Bira un pais. Bira un nashon. Ku tur e nashonalidatnan ku nos tin aki riba pa nos bira un yu di Kòrsou. Anto e ora nos lo ta trahando, e ora nos lo ta kanando riba e kaminda ku nos ke ku ta e bon direkshon. Si bo amigu no a skucha esaki, share, kompartiel. Abo mes mester ta djakuerdo pa bo share tambe. I ora nos ta huntu, ora nos por papia i komprondé otro, dialogá ku otro den un esfera kaminda nos ta stima otro, anto e ora ei nos lo bai e direkshon ku nos mester bai pa nos tin un porvenir i un bienestar ku ta pa nos tur, kaminda nos tur lo probechá, kaminda nos tur lo hasi e kosnan korekto pa en bèrdat nos por biba na drechi riba e baranka ku yama Kòrsou aki. Bebe kos, m'a mira bo. Danki pa bo sintonia tambe. Ku esaki nos ta terminá awe i nos ta bisa te otro siman ku Dios su poder ku nos lo ta bèk den Huug Lopez na Palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon kaminda nos tin rèspèt pa otro, kaminda nos por solushoná tur nos problemanan pa en bèrdat nos por bai e kaminda ku nos tur ke bai, den bienestar, den porvenir, den felisidat pa ku otro. Ku e pas di Señor sea ku kada un di boso te otro siman. Ku Dios su boluntat. Chao chao. Nos ta konfia ku e programa tabata na bo agrado. Bo por yama nos na 527 8356 i duna bo opinion riba e programa i kiko abo ta pensa ku nos mester hasi. Sintonisá otro siman djaweps di shetor pa ochor aki na bo radio Delta 92.7 FM ora nos lo ta bèk Den bo programa Huug Lopez na Palabra pa solushon pa alkansá un nobo generashon.